Kalau batuk berdahak, minum langsung di tempat. Gak perlu banyak repot, tinggal sobek langsung sedot. Kemasan lebih praktis, pasti muat di saku. Enggak repot nyimpennya, bisa di mana-mana. OPH kami selesai. Kalahkan batu, Masalah bisa selesai. gas lagi, gas lagi. OPH kami selesai. Torokan kulkas, Masalah bisa selesai. bawa kemana-mana.